Bo kanal ofisial pa FIFA 2026. Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 14 di juli, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Jenny Ray Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe, apesar cu gobierno ta sondeando posibilidad di construccion di un prizon nobo, Kia ta haya inversionnan importante pa sigui fortalece siguridad di empleado y detenidonan. Ademas, Dia Nacional pa Cuida Aruba ta haña amplio apoyo di diferente organisacion mientras preparacionnan pa Gran Accion Nacional ta andando. Tambe cu contratonan nobo di servicio, Gobierno ta busca pa modernisa Santa Rosa y brinda un servicio mas eficiente na agricultor y criadornan di bestia. Y den internacional, Merca y Iran ta intercambia atakenan militar mientras crisis den e pasada di Hormuz ta menasa comercio maritimo mundial un biaha mas. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Gobierno ta sigui haci inversion na Kia pa fortalece seguridad apesar cu e plan a largo plazo ta pa construi un prizon nobo na otro locacion. Entre e mehorashonnan ta e instalashon di un kura halto di Lego blokken riba e muraya oost, e parti mas afektá pa e salpeter, ku posteriormente por wòrdu neutralisá. Tambe ta konstruyendo un espasio nobo pa personal di prizon i seya na entrada. Ademas, un body scanner nobo ya ta den uso pa kontrolá personanan ku ta drenta kia, miéntras ku sea i K-nine ta intensifiká kontrol na entrada pa evitá kontrabando te ora e scanner nobo di tas yega. Mi ta komprondé ku oposishon despues ku ocho aña nan a bandoná Kia, na e momento aki ke hasi un impreshon riba e trahadónan di Kia, ke mi nan ke hasi komo si fuera ku awor aki nan ta traha pa Kia. Anto mi ta haña straño ku tin trahadó ku ta kere esei, pasobra ku bo no por a keda laga un lugá bai den degenerashon ocho aña largu, anto ora ku bo no ta den gobièrnu diripiente bo ke traha pa Kia. Loke ku nan no hasi den ocho aña nan ke pa nos òf den shete aña nan ke pa nos hasi den dos siman. I esei klaro ta Bisto mi ta kere pa tur hende ku e no ta posibel. Sin embargo, e trabou no ta tuma lugá, boso mes por mira, boso por ta testigo di diferente kos ku ta pasa na prison. Awor aki bo ta mira parti pafó, otro siman tambe nos ta duna un bista di diferente aspektonan paden di prison ku ta wòrdu mantené i asina e garantisá ku e prison ta keda operashonal te na momento ku bo yega na un prison nobo. I mi ta kere hopi importante pa realisá ta ku e determinashon ku ta eksistí si e gobièrnu aki pa garantisá ku e kono ta kana optimal den prison i den otro departamento di gobièrnu ta 100%. Komo parti di lansamentu ofisial di Dia Nashonal pa Kuida Aruba, Serlimar i Sede Aruba a reafirmá nan kompromiso ku un Aruba mas limpi i a hasi un yamada fuerte na komunidat pa partisipá aktivamente den e gran akshon nashonal di limpiesa programá pa djasabra 25 di yüli. Segun director di Serlimar, Michel Henriquez, mantene Aruba limpi ta un responsabilidad comparti y solamente cu colaboracion di tur ciudadano por logra un cambio duradero den nos medio ambiente y comunidad. Den nos concepto, e parti di limpiesa di un pais ta responsibility di nos tur, dus di cada famia, di cada ciudadano, di cada bisiña, pero tambe di cada organisacion di comunidad, pero tambe nos companianan, nos private sector, tur hende mester duna un man. Con CD Aruba ta bay ta parti di esaki? Nos tin un plataforma cu ta yama arubavolunteers.org. Ariba e plataforma ey nos ta bay crea algun proyectonan mas grandi na unda gruponan por aplica pa forma parti di dje. Esaki por ta gruponan di famia, pero e por tambe ta gruponan di compania. Den e siguiente dianan lo publica e locationsnan asina, anto si abo como persona, como mama, tata, como bisiña, como compania, organisacion, NGO, bo kier ta parti di e accion aki, bo por aplica riba e plataforma y bo por tambe join e ora e pa haci un area limpi. Nos ta colaborando cu Bureau City Inspector pa haya e locationsnan aki den e diferente barionan. Anto asina nos ta focus riba areanan tambe cu ta hopi sushi, na unda bo mester hopi man pa pa haci limpi. Y for the rest nos ta haci un aplicacion pa henter e comunidad, tur hende riba e djasabra ey 25 di juli, tuma un par di ora, wak rond di bo cas, wak den bo caya, wak den bo bario na unda bo por duna un man, anto forma parti di e accion aki. Dia 25 awor lo ta hopi importante si nos tur por bin hunto y duna un man y haci, bo sa haci un big job. Haci di biaha, haci un gran inhaalmanoeuvre y djenan obviamente e ploegnan no ta no solamente di Serlimar pero solo di DOE, City Inspector, nan tur lo sigui ora pa mantene e lugarnan limpi tambe pero nos mester osea comprension di tur hende pa nos tur yega hunto den haci algo bon y alabes tambe gradeci Minister Presidente y Minister Cecilia pa e oportunidad pa duna Serlimar tambe mas chance pa ta parti di e tipo di actividad aki. Preparashonnan ta den marcha pa Dia Nashonal pa Kuida Aruba, e inisiativa di gobièrnu ku ta buska pa mobilisá henter komunidat den un gran akshon nashonal di limpiesa riba djasabra 25 di yüli ku e lema Pa mi, pa bo, pa nos tur. Diferente empresa, organisashon i institushonnan a reuní ku Prome Minister Eman pa koordiná e apoyo logístiko i reafirmá nan kompromiso pa kontribuí na un Aruba mas limpi i konsientisá komunidat Ku kuido di nos isla ta un responsabilidat kompartí. Bon inisiativa, hopi nice pa wak ku e boluntat di e hendenan ta wòrdu konsiderá i ta e ta un nice initiative. Sí, sigur, mester wak kap aktualmente ta un kompania hopi chikito, dus asina hopi e no por nifiká, pero alle beetjes helpen, no? Sigur un inisiativa ku nos ta sostené. Mi tin ku kompartí ku nos por hasi un tiki mihó trabou riba e parti di tene Aruba limpi. Dus mi ta kere esaki bon inisiativa i trese e konsientisashon bèk pa stima nos isla i tene tene Aruba limpi. Sigur ku si. Nos ta bai wak di ki forma nos por kontribuí, trese container i yuda den e community tambe pa nos por asina tene Aruba limpi. No, e inisiativa ta bon vooral ku nos ta den temporada di horkan, e ta un temporada ku ta bin normal i e piek di horkan ta den augustus, september, ke na momento ku bo por hasi full bo bario limpi i Aruba limpi, nos ta baha e risiko di dañonan infrastruktural na Aruba si Aruba ta limpi. Esei tambe pa volksgezondheid, ménos malesa kontagioso ku por aparesé dor di sushedat na Aruba. Ke men e ta parti di nos, un di nos tareanan i un dje risikonan tambe ta volksgezondheid. Sushi ta trese malesa, ke men nos tur mester por stima Aruba, wanta Aruba limpi. E ta bon pa nos, e ta bon pa nos yunan, e ta bon pa e siguiente generashon. Koordinashon ta nos hardcore, ke men kaminda nos ta bai yuda ku Identifiká e areanan mihó, pasobra na final e mobilisasi di e tráfiko riba e dia asina nashonal tambe ta keda konta. Kemey nos ta tei pa yuda koordiná i plania pa e por pa e kana mas supel ku ta posibel. Prome Minister Mike Eman a reuni ku representantenan di Marinierskazerne Savaneta pa diskutí kon nan por kontribuí na e gran akshon nashonal di limpiesa programá pa dia 25 di yüli. Durante e encuentro, comandante Henk Buis a reafirma cu Cuida Aruba ta un responsabilidad comparti y enfatisa e importancia di colaboracion entre gobierno, organisacion y comunidad pa mantene nos isla limpi. Het was een bezoek waarbij hij de oude commandant heeft bedankt voor al zijn goede werk hier op Aruba en mij welkom heeft geheten op dit eiland. Het was onder meer een van de onderwerpen die we hebben besproken. Ik denk dat het ook belangrijk is en dat het een belangrijke rol en taak is van iedereen op het eiland om het eiland schoon te houden. En zijn vraag was of we daar ja, in kunnen supporten. Ja, ik denk dat het ook belangrijk is om ook om de samenwerking te laten zien. Maar ook om het gevoel met elkaar ja, iets belangrijks te kunnen betekenen voor het eiland. Dus we gaan kijken wat de mogelijkheden zijn. Maar wat mij betreft hangt het niet af van 25 juli alleen. Maar gaat het vooral ook om de periode daarna, wat we voor elkaar kunnen betekenen. Gobierno di Aruba a anuncia recientemente cu a habri un destaho publico pa cuater contrato di servicio destina pa fortalece capacidad operacional di Departamento di Agricultura, Cria y Pesca, DLVV Santa Rosa. Iniciativa tin como meta agilisa e prestacion di servicio na agricultor, criador di bestia y otro usuario di departamento, mientras cu tambe lo permiti continua cu e trabou di renovacion y mantencion di diferente facilidad y seccion. Durante entrevista cu Telenoticia, Minister di Finansa, Asunto Economico y Sector Primario, Geoffrey Wever, ta elabora mas tocante e importancia di e iniciativa aki y con e inversion ta contribui na un sector primario mas fuerte, eficiente y sostenibel pa Aruba. Ja, sector primario naturalmente ta un parti importante di maneho di gobierno y e entidad central di esaki ta na Santa Rosa, pero pa hopi aña Santa Rosa no a conoce inversion strategico y nos kier cu si bo kier desaroya un sector primario, bon, mester tin un departamento central cu tin e tools nan pa por haci e trabou, pa por yuda e agricultor nan tambe criador di bestia. Dus nos a lansa un destaho publico pa basicamente haya cuater organisacion, cuater ploegen di personanan cu tin capacidad, mas tambe cu tin material pa por sostene tanto Santa Rosa como agricultor. Dus e idea ta cu tur hende por inscribi, si un ta interesa pa e tipo di contrato aki pa un periodo di 3 aña. E idea ta cu e ploegen aki lo yuda pa capacita Santa Rosa, mehora e infrastructura, mas tambe yuda agricultor cu nan necesidad. Por ehempel, si tin agricultor cu asina, tereno limpi pa nan por planta, enrosamento, tipo di trabou asina, yuda nan cu kisas cu e cura nan, cos cu kisas e agricultor nan mes no por, fondo nan ta limita, cu nos tin hende nan pa yuda ora nos agricultor y criador di bestia. Nos sa cu e sector primario ta un sector cu tin diferente desafio y tende no ta un area cu ta facil pa gana placa, mas ta costa si placa pa mantene por ehempel, si bo ta criador di bestia of si bo ta un agricultor, ta rekeri un cierto inversion y pa nos kier stimula e sector primario, nos kier tipo di ayudo nan aki ta yuda tambe ora pa hende nan keda activo den sector primario, pa tin produccion local, tanto den parti di fruta y berdura, mas tambe den carni. Y pa e motibo ey nos ta pensa cu ya mester tin di gobierno un push tambe pa e sector primario y esaki ta un forma cu nos por yuda e agricultor y e criador di bestia di un forma mas directo tambe. Por ehempel, pa e ploegen lo ta encarga cu limpiesa di damnan, cu pibia tin agricultor nan ta haci uso di awa aki, pero tin ora bo wak e estado di damnan, bo ta bisa ta dificil pa nan yega na awa, ta peligroso, pero ora cu e ploegen aki ta back in place, nan por bay haci tambe e limpiesa rond, percura cu tin acceso debido na damnan y yuda asina e sector primario di un forma mas hands-on, cu ta un necesidad real ta. Dus nos ta spera cu nos ta bay haya un bon acogida, cu tin grupo nan ta interesa pa pronto nos por duna e contrato nan aki, e trabou nan aki por cuminsa na beneficio di sector primario. Ta cuater contract. Ku kuatro diferente obhetivo. Por ehèmpel, por ehèmpel bo mester hendenan ku por ehèmpel por las, ku por welder, pasobra tin hopi di e kuranan ta ta hero ku mester wòrdu gewelder. Bo tin hendenan ku mester por operá un un bobcat. Dus tin diferente tipo di ekspertisio ku bo mester i nos nos a organisá esaki den kuatro plug di diferente ekspertisio. Ku ku ta willing pa hasi e tipo di trabounan aki i i tambe ku tin nan mesun material tambe pa hasi esaki i un kompania por apliká pa tur kuatro kontrakt òf nan por apliká pa un kontrakt individual i nos lo ora bai evaluá e mihó oferta e mihó oferta pa wak ken tin e e mihó material ken tin e mihó prijs ken tin e mas eksperiensia. Ken tin e grupo mas ya mas mas ya mas completo pa por haci e tipo di trabounan aki. Y mi ta kere e ta un e ta un necesidad. Ora papiando cu agricultornan bo ta wak cu e necesidad ta grandi tambe den parti hands on di ayudo pa nan por mantene nan sea ta plantacion of cu nan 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 criadero di bestia y esaki ta un forma directo pa yuda nan di parti di gobierno. Y ora nos bolbe, FDA ta cuestiona impacto di proceso di legalisacion na Aruba. Tambe conferencia DC Alpha ta pone seguridad alimentario y cooperacion entre islanan chikito den centro di atencion. Un djis nos ta bek. Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seitan, yeah, yeah. Ay ta nos raiz, e ta bon bon fuerte. Ban sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Ban sigui conecta. Ay cu Seitar. Tur hende. Construyendo un Aruba su futuro ta Seitar innovando. Aruba pa dilanti. Seitar conectando. Ai sí, lag'é hunga bai gol, pero wak pa bo ta bon prepará. Wak e kara ei, ha! Pampers Swaddlers, e mihó protekshon pa bo baby. Ombo dushi, kómodo, ku Pampers Swaddlers. No lubidá e wipes! Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. E resiente proseso di legalisashon di personanan den situashon iregular na Aruba, en bes di trese un solushon definitivo, a bin akompañá pa un seri di retonan i preokupashonnan nobo pa e pais. Segun deklarashonnan di presidente di e sindikato FTA, José Figaroa, E forma kon esaki a wòrdu hasí ta lanta preguntanan serio riba e impakto den e departamentonan gubernamental i e falta di sakshonnan apliká pa esnan ku a krea i laga ilegalidat bira grandi na Aruba. Kere nos mester wak bon unda nos ta nos ta pone e e e kulpa no pasobra mi ta kere e kulpa bo no por pone na un kaminda so si bo bisa bo sa kiko mi ta bay kulpa solamente e e e migrante ku a bin traha di forma indokumentá Bo ta bisa, ok, bèrdat, e por tabata tin hopi deseo pa traha indokumentá, pero e por traha su so. E mester un dunadó di trabou pa pa e por traha. Dus einanan bo tin por lo ménos dos kulpabel. Fuera di esei, bo tin ku puntra bo mes, ok, pero na momento ku abo komo komo pais bo mester tin un maneho na unda bo tin un kontrol riba si tin ilegalidat si òf nò. Dus na momento ku abo komo pais ta tolerá esaki tambe pa un temporada largu, e ora mi ta kere ta bin un aktor mas den e den e e e tonel di kulpabel, pasobra bo no por bisa, ok, bo sa kiko, sinku, dies aña largu mi no a hasi muchu pa percura cu ta worde cumpli cu leynan, anto diripente mi ke bin, anto mi ke castiga tur hende. Pasobra bo tin cu wak tambe, ey, tin un cierto culpabilidad na bo mes como como gobierno di bo pais cu bo no a percura pa tin un bon control riba e mercado. Pasobra tawata obvio pa tur hende pa hopi tempo cu tawata tin personanan indocumenta ta traha Tur kaminda. E ki problema ta mi i mi ta komprondé tambe paso di sier na sierto forma si bo yega na sierto momento bo a yega koi saka tur indokumentá for di Aruba bo ta krea un problema pa Aruba pasobra bo no tin hende pa traha. Ke men na e e indokumentá pa indokumentá ku nan tabata ta komo pais bo tabata tin un sierto benefisio na e echo ku nan tei pakiko pasobra nan tabata hasi trabounan ku tabata nesesario pa wòrdu hasi. Durante entrevista cu Jair Britten di Fundacion Pro Cunukero Arubano, e ta splica cu e conferencia DC Alpha ta un proyecto importante y cu e ta inventarisa islanan chikito, como tambe lo trata e tema di seguridad di alimento estableci pa Departamento di Agricultura di Aruba y otro islanan. Si Alfa ta un proyecto tremendo pasobra pa cuminsa e ta inventarisa tur e islanan chikito como cada pais chikito, islanan chikito, teritorionan chikito pasobra bo ta haya bijvoorbeeld Bonaire, bo ta haya Saba, bo ta haya Statia tambe y bo ta mira cu wak food security ta keda un tema hopi halto. Nos ta mira tur e disturbionan y situacionnan geopolitico den diferente paisnan ta hopi tenso ainda. Nos ta mira resientemente ainda desasternan natural serka di nos region, ku men e vulnerabilidat di nos islanan ta keda hopi haltu. Esei ke men ku e un un konferensia grandi asina di DC Alfa ta trese e importansia di kiko nos tin ku ankra nos mes ariba nos isla pa komprondé ey nos tin ku pone e tema aki hopi haltu na agenda pasobra bo no por keda hasi wega mas. Esei ta ta e parti importante di DC Alpha trese e tur hende huntu, trese e situashon aktual, kon nos ta pará awoki, kiko nos mester pa surpasá, konosé tur nos knelpuntennan, rekonosé ei dikon nos no ta bayendo dilanti, djis menshoná e konan mané ku e ta pa nos por bai dilanti, inventarisá. Lógikamente bo tin e panel, bo tin tur e ministernan, tur e gobernantenan, bo tin organisashonnan internashonal, bo tin Reino, I nan tin e oido pa bisa, Hepa, kinanan nos tin ku buska kaminda pa solushoná e kon aki. E momento ei tambe nos a haya apoyo di tur e islanan i nos a traha un moshon e ora ei pa na momento ku nan ta firmando e MOU nos a bisa tur e kabesantenan, gobernantenan, reino, tur partnernan igual bisa nan tende ki nos tin vos, nos vos mester ta na mesa, fondonan mester bin dirèkt serka nos. E terminonan tambe finansiero. Un hende bisa mi, no, mi ta bin ku lening pa bo. Sorry, despensa. Lening no ta yuda mi. Kosto di produkshon kaba ta haltu. Situashonnan ta hopi difísil kaba. Bo bin ku lening, ta lètterlijk bo ta marando un anker na mi pia, tira mi den lamá pa mi bai sink. Si mi ta partner igual den Reino, nos tin supsidio. E palabra ei hopi hende no ke tende. E tin ku bira un realidat pasobra e ora nos ta bisa nos ta igual den Reino. Mas aki rato ainda tin chèns pa partisipá den e gran kampaña di Score for Fun di Ling Sons and Partners. Tambe agrikultor di Kòrsou ku un workshop pa siña nos hóbennan kon pa planta i kosechá nan mesun plantashon. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Bo kanal ofisial pa FIFA 2026. Maybelline New York. New Lash Sensational Body Mascara. Sensational full body lashes with buildable volume and lift and breakthrough body curve brush. See? New Lash Sensational Body Mascara. Maybe it's Maybelline. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. E campaña Score for Fun di Ling Sons y partners ta drenta den su ultimo fase, brindando clientenan e ultimo oportunidad pa participa pa gana un Toyota Agya y diferente otro premionan atractivo, incluyendo un Porsche Set Package di Kooyman Aruba y 25,000 Fun Miles. E promocion ta cera e fin di siman aki y Ling Sons ta invita comunidad pa aprobecha e ultimo dianan, sigui colecta y score pa aumenta e chens di sali ganador. E campaña emocionante Score for Fun di Ling Sons ta drenta su ultimo fase y e fin di siman aki ta e ultimo oportunidad pa clientenan participa y tin e oportunidad di gana diferente premionan atractivo. Un di e premionan principal di e promocion ta un auto Toyota Agya cu actualmente ta exhibi pafo di supermercado Ling and Sons pa comunidad por mira di cerca. Sin embargo, e vehiculo no ta e unico premio di e campaña aki. Ademas di e gran premio, Score for Fun ta ofrece diferente otro premionan manera e Port Set Package di Kooyman Aruba, como tambe e 25,000 Fun Miles di Fun Miles Aruba y hopi mas. Durante e ultimo simannan e cumpradornan tabata bastante entusiasma haciendo nan compranan pa asina acumula mas oportunidad pa participa den e sorteo. Awor cu e campaña ta yega na su fin, Ling and Sons ta invita comunidad pa probecha e ultimo dianan di e promocion y no laga pasa e oportunidad tambe pa participa prome cu e ciere oficial e fin di siman aki. Keda colecta y score, Ling and Sons ta desea hopi suerte na tur su fanaticonan. Un seminario educativo di agricultura lo tuma lugar na Aruba dedica specialmente na hobennan. E iniciativa aki ta wordo lidera pa e agricultor di Corsou, Hensley Martina. E meta di evento aki ta pa educa y transforma e participantenan den nan comportacion tocante agricultura y produccion di nan mes cuminda, pa asina combati e problema di pobresa y scarsedad di alimento na Aruba. Hensley Martina ta splica mas. E bishita aki di sorpresa. Bo mas bien nos ta akinan pa eigenlijk dedica mas tanto tempo na e pueblo di Aruba, e pueblo consumidor, pa asina concientisa nan di e balor di agricultura, di e balor di produci nan mes cuminda tambe, no. Pasobra ora bo tuma nota, por ehempel, un ehempel, no, tin casnan di pobresa. Ku por ta di skarsedat di alimento, anto nan no sa e manera kon pa nan mes produsí nan mes kuminda òf nan sa e manera kon pa nan kontradisí òf kontrarestá e pobresa den nan kas. Anto esei netamente nos ker yuda nan ku esei, anto no esei so, nos mester ban kuminsá krea kunukeronan nobo. Anto p'esei nos ta duna atenshon na e muchanan tambe pa e muchanan por Sa ku nan mes por produsi nan mes kuminda. Muchanan di edat di di kuater aña, di kuater aña, kuater aña por siña nan siña planta pa nan produsi nan mes kuminda. No esei so, e e parti di plantamentu aki e ta eduká e muchanan, e ta transformá e muchanan nan komportashon, e ta promove e parti prinsipal, e balornan prinsipal ku ta kuido, amor i responsabilidat. I tin mas i otro balornan, pasenshi, speransa, ku tur e kosnan ei. Pero hecho ta así ku ta e ta hasi muchanan responsabel pasobra na un investigashon ku nan hasi ta indiká ku muchanan ku ta den agrikultura ta presta mehor na skolnan. Nan ta presta mehor na skol, nan ta mas motivá, bo sa, nan ke logra nan meta pasobra simplemente nan a krea e motivashon ei den plantashon. Primer lugar mi tin ku bisa ku nan ta bai siña di simia yega n'e fruta. Ke mi kita tuma loke de e temporada ei di simia pa fruta, por ehempel, ora planta e simia, e simia tin ku germiná, despues e planchi mata ta sali, despues e ta kria flor, kria blachi, etcetera, anto e ta bira fruta. Anto e proseso ei nan ta bai siña. Loke ta pasa ta ku ta bai ta, nos ta bai kuminsá, no, nos ta bai kuminsá dia binti di yuli, ke mei otro siman dia binti nos ta kuminsá, anto e nan por sigui inskribí, no, kada Kada dia por ta bai tin dos grupo, pero e nan por yama i inskribí. Anto nan por haña nos na telefòn 560 09 11, 560 09 11, si nan ta haña nos enanan. Anto e nan por haña mas informashon tambe, no. Pero hecho ta asi ku nos ta kuminsá parti mainta, nos ta kuminsá ku e muchanan. Y aki rato Licofa Skating Aruba ta preparando pa diferente campeonatonan internacional. Y den internacional, Juan Andrades ta riba un mision pa scapa bida di hende na La Guaira, mientras su famia mes ta dera ainda bou di e resto di edificionan despues di e temblornan recien na Venezuela. Tur esakinan y mas na caminda. Mane woke lo ta bisa, ha, papi un saki sorpresa tin p'e. Papa, bo sa tog, Pampers Swaddlers, e miho protekshon pa bo baby. Ki ora ku ta, unda ku ta, ku Pampers Swaddlers. No lubida e wipes! New Maybelline Serum Lipstick. Maybe it's not just lipstick. It's serum-infused lush color with a hyaluronic acid and oil blend. For 8-hour plumping moisture. New Maybelline Serum Lipstick. Maybe it's Maybelline. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tantu di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño, i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Licofa Skating Aruba ta sigui prepara su atletanan pa representa Aruba den diferente campeonato internacional cu ta na caminda. Durante un entrevista cu Telenoticia, entrenador y presidente di Fundacion Licofa a comparti con e organisacion ta traha pa desaroya talentonan local, mientras atleta Samantha Cardona Torres a splica mas tocante su preparacion pa e competencianan internacional. Akinan nos tin cuatro luna, e lugar aki antes nos tabata riba de carretera no. Y 30 un tiki dificil, a bo sa e lugar no ta adecua, pero danki Dios nan ta ainda na nos correnos, nos ta akinan e ta un tiki mas seguro pa nan. E 30 hopi bon, dor de esey ami ta kere ta e resultado ke nos tine na e Panamericano aña aki. Aki ta de tres biaha ku nos a bai Panamericano, no? E promé biaha nos bai ariba nos mes, ei bagué, en el 2024, nos a haya un medaya di oro e aña ei, tabata promé bes nos a bai ku dos partisipante, Samantha ku Priscila Cardona Torres. E aña 2025 nos a bai tres na Medellín, nos a haya seis segundo lugá. Tabata un tiki difísil nos pa adaptá e altura. E aña aki nos bai Guarne, Antioquia, nos a logra tres, tres medaya, un medaya ku Samantha ku bira laga nos bisa promé di Aruba ku dos panamericanos diferente a logra oro i ku Priscila nos a haya e aña aki dos medaya di oro i un segundo lugá. Ah, sa ku mi a kuminsá ora mi tabatin 13 den Colombia, ku mi tata bisa ban ban nos nos yunan hasi algu i den Ceylon mi esta un meneer ku ta hasi skate, ok, nos a drenta, mi a bisa luna aprel algu asina den esei i ainan nos a kuminsá forma, mi tata ta train den kas aparte di nos train ku e meneer i e kuminsamentu di kompetensia el a bin di Sri Lanka, meneer a bisa ku nos bai hasi festival i asina nan. E ta hopi moeilijk nos bin train akinan den karetera sin nada, sin struktura i por bai den Colombia gana algu ta hopi great. Si gobièrnu ta yuda nos ku un lugá adekuá, nos por bai pone hopi mas altu di loke nos a lag'é e nòmber di Aruba. Laga nos bisa ku entre 26 pais i 4 pais invitá, nos semper nos a bai komo invitá, danki Dios. Nan a skohe a Priscila Cardona pa hasi huramentu di deportista. Esei normalmente ta nan ta hasi un nan ta laga un kampeon mundial òf un múltiple kampeon panamericano asina. Anto, ta un orguyo pa Aruba, un masha grandi ku nan a skohe deportista di nos pa hasi esei. I den un segmento internashonal, grupo militar di Merka ta apoyá operativonan den frontera di Ecuador den un lucha kontra organisashon kriminal. Tambe e situashon entre Merka i Iran ta krítiko i delikado despues di un fin di siman di atake intenso. I, meimei di e devastashon ku e dòbel temblor a laga atras na La Guaira, un hóben ta bira símbolo di speransa i balentia. Mientras su propio famia ainda ta bou di resto di edifisionan ku a kai den otro, Juan Andrades no a laga e dolor stòp e i a logra reskatá vários persona, konvirtiendo su lucha personal den un mishon pa salba otro bidanan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Militares de Estados Unidos participan activamente en operaciones de seguridad en Ecuador. Su presencia se fortaleció desde el 18 de junio tras la firma del decreto ejecutivo del presidente Daniel Noboa para autorizar el apoyo y despliegue de fuerzas militares extranjeras de países cooperantes en la lucha contra las organizaciones criminales vinculadas al narcotráfico. Aproximadamente 120 militares de Estados Unidos se encuentran en el país operando de manera coordinada con patrullas del Ejército y Marina bajo conducción del Comando Conjunto de las Fuerzas Armadas. Equipos tácticos se desplegaron al Cantón San Lorenzo Esmeraldas, uno de los más conflictivos por la presencia de la disidencia de las FARC Oliver Sinisterra en el sector de la frontera con Colombia. El intercambio de información de inteligencia y el apoyo tecnológico de Estados Unidos fortaleció las operaciones militares, según fuentes consultadas por Televistazo. El fin de semana se decomisó más de media tonelada de droga, 620 paquetes, en el cantón Río Verde de una estructura criminal vinculada al grupo armado Los Tiguerones. La droga, valorada en $500,000, fue encontrada en una vivienda en el sector Chontaduro, Chumundé. Una persona fue detenida. En otra operación, también en el mismo cantón, fue detenido alias Gato Incle, tercero en la estructura jerárquica del grupo armado Los Lobos. Con información de inteligencia militar, se logró su captura en un sitio de almacenamiento de armas, municiones y cocaína. Los militares estadounidenses también han realizado operaciones específicas en Guayaquil y Manta. Este lunes se intensificó el intercambio de ataques entre Estados Unidos e Irán. Según un portavoz militar estadounidense, los nuevos ataques se producen luego de que Irán le disparara a otro buque comercial en el estrecho de Hormuz. Washington y Teherán han hecho afirmaciones contradictorias sobre el estado del tráfico marítimo. Las Fuerzas Armadas de Estados Unidos informaron que atacaron decenas de objetivos militares iraníes, mientras que Teherán dijo haber ejecutado una nueva ola de ataques contra bases estadounidenses en Bahrein, Kuwait y Jordania. Un funcionario estadounidense dijo que los militares de su país se preparan para restablecer el flujo de las naves bloqueadas que se dirigían a los puertos iraníes. Hay héroes que no tienen capa. Desde el doble terremoto que ocurrió en el litoral central, hay un joven llamado el Topo de Residencias Caribes. Su nombre es Juan Andrades. Él ha logrado rescatar con vida a nueve personas. Sin embargo, sus familiares permanecen bajo los escombros. Desde el día cero que yo estoy ayudando a las personas y en búsqueda de mi familia, pero ha sido bastante, bastante complicado y bastante fuerte. Hace 20 días, su único motor era el milagro de encontrar vida bajo las ruinas. Hoy, aunque el tiempo se agotó y el panorama es desgarrador, su fuerza sigue intacta gracias a la solidaridad. En su memoria vive su primer rescate, una pequeña que gritaba auxilio entre las piedras, recordándole por qué decidió no rendirse. Una niña que estaba con su mamá pidiendo auxilio. Yo llego con ella, saco a la niña y me doy cuenta que su mamá está tapiada y la tenía obstruida su pierna para poderse mover. Y desde el momento que la saco a ella dije, hay que ayudar a todos. Hay que ayudar a todos, hay que ayudar a todos, y hay que ayudar a todos, y hay que ayudar a todos. Y desde que saco a ella, la meta era nada más, se, se puede uno más. Siente que Dios le encomendó la misión de traer paz a otras familias, aun cuando el destino no le ha concedido el milagro de encontrar a los suyos bajo estas mismas montañas de concreto. Y, y gente muerta. Yo dije que este, es un este, este fue el proceso que me puso Dios a mí, ¿sabes? Este fue el trabajo de él, esta fue la prueba de él y siempre que he podido ayudar lo he hecho. En este laberinto de hierro y polvo, el miedo dejó de existir. Aunque la tierra sigue temblando bajo sus pies con cada réplica, sus manos no se detienen. Para este rescatista, el verdadero peligro sería dejar a un venezolano olvidado bajo el suelo de La Guaira. Está trabajando arriba, sientes presión, te falta el aire, vives cortándote cada rato, las piedras se caen. ¿No sientes miedo? No. No, porque después del día cero que comenzó esto, yo dije que Dios, si me toca, me toca. Andrades asegura que no saldrá de estos espacios hasta no rescatar a los suyos. Sin embargo, no descarta la posibilidad de en un futuro dedicarse al rescate de personas. Desde La Guaira, Orlefran Amaya, Noticias, Venevisión. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion y nos ta den e recta final pa Copa Mundial 2026. Falta tres wega mas pa asina conoce e campeon absoluto di Mundial. Mañan tres or ta Argentina lo bataya contra Inglatera pa mira cua team lo sigui pa e final djadomingo awor contra Spaña. Copa Mundial ta birando mas emocionante. Y cora cu bo por disfruta di e partidonan cu falta ainda den e Mundial aki a traves di nos website telearuba punt away. Bo ta klek riba Our Channels y despues klek riba Canal 23 y e pantaya lo habri. E partidonan ta disponibel tambe a traves di e Telearuba app. Pasa un bon nochi, te otro biaha. Bon nochi, te mañan cu Dios kier.